Oh, sige pare, kumusta ka na dyan? Ba? Teka lang pare, alam nga kanina ko sa pusto ko eh. Teka lang pre, saglit lang. Kala nyo matalino to eh. Wise to, Pilipino to. Kala nyo may sanyo ko Ay, kuya, bago ka lang? Wala. 5 minutes later. Kala nyo matalino to eh. Wise to. Good. Wise to eh. Hindi ito makukuha nyo. Alam, pare. Ni! Nadami yung cellphone ko. Hindi na yung mga yun. Ilulupit na yun. Isip na lang.